Please kneel for the novena for Our Lady of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hail, Holy Mother, Mother of our Lord Jesus Christ, Mother of all nations and all people. You are the special heavenly Mother of the Chinese people. Teach us, teach us your way of total obedience to God's will. Help us to live our lives true to our faith. Fill our hearts with burning love for God and each other. Stir up in our youth an unconditional giving of self to the service of God. We call on your powerful intercession for peace, reconciliation, and unity among believers and the conversion of the unbelievers in China and throughout the whole world. For God's mercy is our only hope. Our Lady of China, Mother of Jesus, hear our petitions and pray for us. Please mention your request. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na ma, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Ngunyan, iyon ikasyam na aldaw ni Misa Novenaryo para ka Our Lady of China. Ang sa tuyang mas sponsors iyong mga minasunod. Emma Chan, Tessie D, Teresita C, Grace de los Santos, Tina Tang, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Ang mga intensyones ka sa tuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Thanksgiving in honor of Our Lady of China, offered by Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Thanksgiving offered by Frances Ong. Thanksgiving in honor of Our Lady of Salvation, offered by Block 9 and 10, PBN Boraguis, Legazpi City. Thanksgiving for Ronel Zachary Zendaya and Ruani La Chica, offered by Edna Fe Domingiano. For the 20th birthday of Eman, offered by Calderon family. For the gift of life and birthday blessing of Arturo Perez, offered by Nick. For the gift of life and 83rd birthday of Bengway. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie Asapardo Cantara and family. Special intention offered by Christian Henson Tanyada, for safety and good health of Luisito Pasha and family, offered by Che Olaso. For good health, safety, and more blessing of family, offered by Che Olaso. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag, Froilan by Rosie Asapardo Cantara and family, Ruben by Aspardo Cantara and family, Milagrosa and Isidoro offered by Fedelino family, for Maria Emma offered by Calios and Lovindino family, for Shelo offered by Rachel Ann Moran, for Emetrio, Juan, Beatriz, and Jesus offered by Josefina K. and family, for the death anniversary of Alfredo and for the soul of Lourdes offered by Marhalino family, for the soul of Arlene offered by Astillero family, for Nidenea offered by Levantino family, for the soul of Jose by Ana de la Paz and family, for Marcela, Pedro, and all souls offered by Josefina Baliktar and family, for the death anniversary of Luz Viminda, and for the souls of Jose Sr. and Jomin offered by Logroño family.
Banwaan ng Diyos, matindog na panggabos sa sinawiton yata na awit sa pagpuon. Sa ngaran ka naman, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo ka bos. Asin sa imong spirito, Maray na agasendo ka bos, mga tugang. marahay na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya kaya ako nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kurang ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darakon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurangan, maherak Kristo, maherak kakurangan, maherak kakurangan, maherak Mamibi kita. O Diyos, naan sa imong aki, mantang nagsasakat sa langit, nagpakanigong manuga kan Espiritu Santo sa mga apostoles. Danay mong tukduan ang sa mong mga isip kan mga marhay na gibo, tanganing padagos na naghihinguwa sa mga urog karahay na bagay. Magigos kaming magkamit kan misteryo Pascual sa kudpaman. Uli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kay mong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. Himateon yato ang elot na babasahon. Kinuno sa mga gibukan mga apostoles. Pakalihis nin halipot na panahon sa Antioquia, si Pablo nagbaklay giraray, nag-agis sa runa nin Galacia asin Phrygia, pinasarig ang pagtubod kan gabos ng mga disipulos. Sarong Hudiyo, taga Alejandria na angaran Apolos, nag-abot sa Efeso. Siya maray na magtaram asin hararom ang pakasabot sa kasuratan. Itinukdo sa iya ang dalanin kagurangan. Dakula ang kadudokan kung nagtataram. Tama ang mga bagay na itinutukdo niya lapit kay Jesus. Minsan nga ni midbid niya sana ang bunyag ni Juan. Si Apolos nagtaram na hayag sa sinagoga. Kan nadangog siya ni Priscilla asin Aquila,
Nagustuhan siya ninda, asin urog na ipinaliwanag ninda sa iya, ang manunungod sa dalan ng Diyos. Kan si Apolos nag-isip na magpagresya, sinadod siya kan mga tugang asin sinuratan ang mga disipulos duman na akoon siya nin marhay. Pag-abot niya duman sa herak nin Diyos, nakatabang nagayo siya sa pagpasarig kan mga nagtutubod. Huli kan sa iyang malinaw na simbag sa mga Hudiyo, ipinahayag sa liwanag kan kasuratan na si Jesus iyo ang Mesiyas. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang Diyos hadi nin bilog na kinaban. Ang Diyos hadi ning bilog na kinaaban. Magpalakpak kamo gabos na katawohan, ikurahaw sa Diyos ang sa indong kaugmahan. Huli ta ang Diyos urog kahalangkaw, makangingirhat, iyo ang dakulang hadi nin bilog na kinaban. Ang Diyos hadi ning bilog na kinaaban. Huli ta ang Diyos hadi nin bilog na kinaban, iawit sa iya ang sa indong kaugmahan. Ang Diyos hadi nin gabos na banwaan, ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono. Ang Diyos hadi ning bilog na kinaaban. Nagtiripon ang mga prinsipe nin mga banwaan, kaibahan ang banwaan kan Diyos ni Abraham. Nasasakupan nin Diyos ang mga namamayo sa mga banwaan, ang Diyos naghahadi sa sainda gabos. Ang Diyos hadi ning bilog na kinaaban. Ipaglukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, susug kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Totoong sinasabi ko sa indo, anuman hagado nindo sa Ama sa ngaran ko, itataon niya sa indo. Sagod ngunyan, di pa kamo naghagad sa ngaran ko, maghagad kamo asin maako kamo, tanganing magin panoan sa indong kaugmahan. Sagkod digdi, mga halimbawa ang ginamit ko sa pagtaram sa indo, madatungan oras na dain na ako magamit tin mga halimbawa, kundi hayag na ako mataram dapit sa Ama. Sa aldaw na iyan, mahagad kamo sa ngaran ko. Di ako minasabi sa indo, na ipapamibim ko kamo sa Ama. Ang Ama namumuot sa indo, kulit na namumuot kamo sa ko, asin nagtutubod kamo na ako gikan sa Diyos. Ako gikan sa Ama, asin ako napadigdi sa kinaban. Ngunyan babayaan ko ang kinaban, asin mabalik ako sa Ama." Mga tugangan baray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Sa tuyang enot na pagbasa, nadangog niya to ining pagpapadagos kan hali duman sa gibukan mga apostoles. Pagpapadagos kan pagsabi o pag istorya sa tuya kan trabaho kan mga apostoles. Asin ining si San Pablo nagdadanay sa iyang misyon duman sa Asia Minor asin man sa iba pang mga lugar. Tanganing iproklama an marhay na bareta kan sa tuyang kagurangnan asin tanganin an mas dakol na tawo an magbale sa satuyang pagtubod. Pero mas kinangani ang pagministro ni San Pablo ang mas bidbid niya to. Din huli siguro taining Acts of the Apostles, gibo ni San Lucas na yuman ang nagsurat kan Ebanghelyo na ipinangaran siya sa iya. As ining si San Lucas, iyo an in a way companion ni Saint Paul
duman sa iyang mga missionary journeys. Kaya mas aram niya to an trabaho ni San Pablo, igwaman ki mas igwapa nin mga nagtatrabaho tangani na ma-promote an sa tuyang pagtubod. Asin sa raon na ngani dyan, iyo si Apollo. Si Apollo, sarong Jewish convert ini, convert sa satuyang Kristiyanong pagtubod. As in, very charismatic ining si Apollo na nagtutukdo man sa iyang kunghain siya. Pero nadawog niya to sa ngunya na pagbasa ining si Apollo, Dave Maray, aram, an manunungod, an kapanuan, kan katukduan, kan satuyang kagurangnan. Pinagtutukduan niya sa mga tao according to what he knew from his Jewish background. Gari paano ining sa Apollo, supporter siya kan sa tuyang kagurangnan o pwedeng saro man siyang disipulo ni San Juan Bautista na siring duman sa ibang mga disipulos ni Kristo, nagsunod man kay Jesus sa iyang pagministro. Kan panahon na ini, an sa tuyang simbahan, they pang codified o kaya formalized na catechism. Kita baga, aram na niya to, madalion, no? So may mapabunyag ngaya, igwang pinagtatao kita, ki set, ki na teaching, tanganing masabutan ninda, kay tuwara. Kung ano an sa imong pagkasabot, duman sa buhay asin pagministro sa Paschal Mystery kan sa tuyang kagurangnan, iyon sa imong pinagtutukdo. Pero igwa duman nin mag-agom si Priscilla tapos si Aquila na nadangog ining si Apollo na magtaram. Kaya sabi ni dagari ngaya medyo may sala duman. No? Kaya pinagtukduan ninda si Apollo kung ano ang tamang itutukdo, kung ano ang misteryo, kung ano ang katotohan regarding sa satuyang kagurangnan. Di niya ito mahihiling ang kagayunan kan satuyang simbahan. Na maski na nga ni iba't ibang background, iba't ibang mga pinaghalian, both Jews and Gentile alike, inaako niya to. Asinyaon man digdi, mahihiling niya to an, in a way, brotherly or fraternal correction. Di pinasupog ni Priscilla tapos ni Aquila, ining si Apollo, kundi tinukduan kan tama nakatukduan. Kan tamang teaching manunungod sa tuyang pagtubod. Kaya mga tao, mas dagdakol na magtubod sa tuyang kagurangnan, asin mas dakol ang nagbale sa tuyang pagtubod, tanganing akuon, ang grasya, asin man kaligtasan, nagikan sa mahal na Diyos. Ining ehemplo, kan nadawog niya tong pagbasa, iyuman an pinagahagad nagibuhunta. Enot, in our own capacity, sa tuyang mga sadiring kapasidad, siring duman kay Apollo. Bako po ini si Kibuloy, ha? Siring duman kay Apollo, magkaigwa kita manin pagkukusa na magtukdo sa satuya ng mga nahihiling na medyo nasasala na sa dalan kan sa tuyang pagtubod. Lugod magkaigwa kita kay inin willingness na ipasa ang sa tuyang pagtubod. Siring siguro sa ginibo, kan sa tuyang mga lolo asin lola, siring siguro sa ginibo kan sa tuyang mga magurang sa satuya, na ipasa man ining pagtubod sa younger generation. Asin pangadua, siring duman kay Priscilla asin kay Aquila, lugod, makahiling kita nin mga opportunity, tanganing matabangan niya to ang sa tuyang kapwa. Ang pagtabang, it's bako man always about monetary giving.
arog kaini, no, pagsadol duman sa nahihiling nindang nasasala. Pero in such a way na di man ma-offend itong tao. Yaon pa no digdi an once na pinag-correct niya to an sa tuyang kapwa, once na pinagtukduan niya to kunanoan o pinagpagirumdum niya to sinda kunanoan katukduan kan sa tuyang kagurangnan, then we have in a way guided a soul towards the right path. Agado niya to sa tuyang kagurangnan na padagos kita na pinagsasabihan asin pinagpapagirumdom kan sa iyang pagkamot sa tuya. Nalugod ang sa tuyang buhay maging tunay na panalmingan kan sa tuyang bukasyon bilang mga Kristiyano. Sarong very privileged vocation na magproklama kan marhay na bareta sa gibo, sa tataramon, tangani na mas mamidbidan kanibang tao an sa tuyang mahal na Diyos. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asilan sa idong atang, mako malugod kang Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami na magkaliwong pakabadalon mo ining mga atang, asin hulitan sakripisyo kan espiritual na ostya, inako na, kami mismo gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong spirito, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na ikakagurang na ni pagrukyaw sa kabos na panahon, at angani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo, huli na sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos isinisikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay, binabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagiton at virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panukon sa imong kamarawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadidi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak de dudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kay ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibig kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos da santos na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalo ng nyaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, sining man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong gagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni widawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinato ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kad sa imong simbahan. Asin ba pagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na napapara akan mga kasaanan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara akan mga kasaanan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasaanan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, si Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasaanan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinasa kong kalag maong umayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mapakumbabang, nagpapamibi, nag-ako kan mga biyaya nin banal na misteryo, tanganingan binuot kan sa imong aki na samong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magparigon kan sa mong pagkamot, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus. Amen. In hac lacrimarum misericordias oculos, a nos convert,
Ang kagurangdan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katolinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.